tunyakoe leo jo kare ndu 2025 na nachile kuna 5,500, but this time round one nachile 18,500. Kaigora ni bugata gandu kete muji magari asini ni soda na kara ko baga separate kando na ubaro bakari 18,500. So ni soda yo so igo jigo toto tu 17 and ini 37,000 when the waga waste ama environment wana jere tempo tichiri busano motu na chiri busano motu, so that is 10,000 ini ni kadi through last time 10,500 sahi bana jete 20,000 ye tana ton Calvin igana jere tu 5,000 10,500 sahi 20,000 sahi ni 20,000 sawa sawa na nje bagana jera aliriri tanga ni bagana jera ilibu 700 wana bagana jera ilibu 16 na 500 200. This year, we did 10,200. Andi kete na mpade mpaka leses ya 900 year last year yo ba sukumete bagande twa ko ya municipality e correct 5,200 na 200 ni chari niwo this time bara konte 19,000 lakini I'm sorry to say this na ande mwanya bantu to the old system oko twaka soda kanyerere iko kalwa ka soda ndende kanyerere iko ntiga ligwe sere tieri enkoro lakini akara ba ko lika kanywa banda te ile gende ko pate 11,000 from 5,000 evidence esa kurina de tempo to na M-Pesa instead ba ko ndikera 5,000 no take run instead ba ko ndikera 5,000 ndende 200 chingoro pakandikera 11,000 one evidence no mbibu ata avions elese siemko ne invoice yenyu gosia aria ona gopogera rwe kata ro jama France wae to ngabe problem nga obonge bwetu na burakare burakakora abantu bakari gaire ngabako bechi kaja ngango ngage breakdown any magoka tutu ale meeting ye ore tura kare te karengere likiaba senye njoyo komigu mono moneno ito oigo gosaba goita nyasaye na ende otwaga te na ende otulendo to igore nyasaye aye togo koranya ari kutugwenera so oyoro monguru ito ndiria tata ili mwana ni limo mtakatifu amina ore municipality Asamarieta nje wankoro ku David Mumanyi mmonya biashara Onyakoe naende wondo mo chairman Onyakoe business community igo yeige to mwako yega 2025 ekere tu anyora chi invoice chikore tu for municipality ngantuntore under municipality there before miaka ende yonsi go tu abere to ko na chachile state to kurwa sub county one kere tu anyora information yeyo raisi alam mutinyo kabere tare 12 tukalikali rube tukaserve all the necessary people abantu uno county commander of police minister of trade chief director of trade Kisii County chief of revenue Kisii County MCA na manager of municipality Kisii County ekera banyoreta marubaya tuabairete sichio bisiabo. They never responded within the 7 days to our notice kuruga buto kalikana andeli rube lindeli ko bari mind dated tarehe 4 mwezi wa 3 2025 na lilo lio raise our concerns ikiagera nonya ne bintu biare gukwane kanganya kwa togokorerwa itwanyorete nga mbiyo. They responded na obisi gaichaga igaisaransa mona intwe tukarua ro tukatebania nga bono ekere twasinyana twanyorete nga public participation inja akoretwe ande tukanyora nga nonya ne njire yeri invoice ichiarenge kurwewa abantu bali barenge gochirwa babachite bagaso komisa handle business people kurugabo bagateba rende bono ngatiga toirane ntoje tubairi chief ego ika omutinyo yo gatatu end bagatume gari gocha Nyakoe ikabuguria abanyabiashara bake tukagenda gari obisi
ekara twikororo tukarwo tukakwana bagateba rende na facilitation inkora korwere nyumo mutinyo 8 utaraika iko bagateba tarehe 31 mutinyo gatatu nari barenge gochaka okora amagendero nyakwa bagatuma abantu gochaka gata following day bagachaga igakurwe county bagacha baka earmark nganga ichi container chikobe kucho sangeri chiubi na bagateba rende ngango chireta barenge the same day nyumo mutinyo dituke lingo nyali taraera bagateba ngachi container chira chirenge gocha lakini update pakabono igabuna ngukwana iga erontara 26 ya December kende nkeyo gya korekanire iga nlesi kega korekane tanda center roach banya biasara ebinde bimbira ona singenjo ya iyo ntu ateba netinga invoicing ya this year njarenge gokorwa nyuma facilitation yetaraba nturarora cho nturarora sewage system nturarora chita chale kobekwa no ne garbage collection nothing is done ona singenjo ya iyo tokirete iga kuna to iwana ndenga invoicing te yego cha gokorwa bagateba na bone go bagotiga chi invoice chiri chibe withdrawn chiri cha municipality chikaba withdrawn to kana chiri chi invoice chi ngao chia sub county to kana chira chiro chi license ntu ana chi license ya 2025 tari we gabanya biashara we cooperated kuna bato tebet bono tokire teiga ntu anyorete baretire chi invoice 2026 na inde korwe municipal bado na inde bono ekara tuachirigeretio twanyorete na ondeta yona cheire less than 3 times ya rates chiri twanachirete chia 2025 ntwasomete chi invoice icho twachiretire iga twachirigereiri and twanyorenga nobo maene we have enough evidence oro kia mangana iyo bali bali ku chi invoice ande go bali ngusabari yaki egera bamanya gotokeri rates omugavana namanyeta mangana yanganto chandegete kiagera ntu asabet all the offices including the county clerk tokaba marubaya omugavana namanyeta mangana ya kiagera kera tu arangere tu atebe no mugavana gochigo tu address yo tachete namanyeta mangana yanganto chandegete ngencenga bune na inde bono igabanya biashara kera bana jirukireti eche bacha baisaransa twanyoranire gaiga egento twaetire rero nkeringana ki bono chini voice chindurgo chigo chiona ande chogote yego chigokorekana mpaka twanyoranire erinde tumanye ko rwororo tore way forward ibongo gochaka rero iga nchera tore kogenda omanyanga ningi gerito gokora erigera tunyare konyoro bokonyi korwase omugavano itu onye kego sinya bono rero no botorari no no advocate tore tayare ko take the legal action eger tumanyanga public participation yekera yakore tu barabia baba ari ngororo bakanachanga togenda municipality